Anthu ambiri adabwa ndi posti ya mayi Patricia Galiati imene adapanga posti dzulo pa Facebook page yawo yosonyeza kapena kuti yowuza anthu kuti awakhulupirire pakuti iwo azayimira nawo ku convention pa mpando wa upresident. Ndipo anthu ambiri akukamba zosiyanasiyana, koma mayi Patricia Galiati asanayike post pa Facebook page yawo masiku apitawa ngati asali awiri kapena atatu anali pa Zoom meeting. Ndipo pa Zoom meeting imeneyi amachita kapena kuti amayankhulana kwambiri ndi anthu amene ali ku UK, ena okonda chipani cha UTM amene amakhala ku UK anachita Zoom meeting ndi kumawafunsa mafunso mayi Patricia Galiati amene anayankha china chilichonse. Ndipo ena mwa mafunso anali okhuza iwowa pa ganizo lawo lofuna kuyimira upresident ku chipani cha UTM ku convention imene ikubwera pa 17 November. Ndipo mayi Patricia Galiati aonesa kusatekeseka kuna kulikonse kumene anthu ena akukamba. So video iyi tikuonesani ena mwa makomenti amene anthu akuyankhula pamene mayi Patricia Galiati apanga chiganizo chofuna kuyimira ngati mmodzi mwa mapresidenti a chipani cha UTM ku convention. Ndipo tikuonesanisoni post yawo imene adalemba dzulo kusimikiza ku mtundu wa Malawi kuti akhale nawonso akuyimira mpando wa upresident ku convention imene ikubwerayi. Ndipo pa Zoom meeting imene adali nayo ife tidakhala pansi ndi kuyionera Zoom meeting, koma zidavuta kuti tidayipanga rekodi koma sound simatulusa. So amene mukuonawa ndi ma clip kapena kuti ma video amene tinapanga screen record ya Zoom meeting imene amayi Patricia Galiati adachita ndi anthu aku UK. Ndipo panali mwayi okuti amawafunsa mafunso ndipo amayankha. Ena mwa mafunso amene mayi Patricia Galiati adafunsidwa ndiwo lina mafunso lalikulu ndilokuti kodi mayi Patricia Galiati mukufuna kuyimira upresident nanga mutaluza upresident kuti mwina autenga anthu ena, simukuona ngati kuti mwina muchigulisa chipanichi kutengera kuti iwo ndi one of the founders of UTM ndipo akhala nacho mu nthawi ya mazunzo yonseyi. Ndi anthu amawafunsa, they were very concerned about the decision of her standing or contesting for presidential. Nde yankho la mayi Patricia Galiati adayankha kuti ineyo ganizo langa lofuna kuyimira pa upresident sili kusintha. Chifukwa choyamba ndi chakuti munthu wina aliyense akakhala pa ntchito amafunisisa atakwenzedwa udindo, sungamangofuna uzikhala pomwepo. So zimenezi zinaonesa kuti mayi Patricia Galiati akuziwa kuti iwowo position ya USG amakwanisa komanso ayigwira kwa nthawi yayitali, koma kutengera ndi mmene ziko direction yomwe ikupita komanso iwowo masomphenya amene ali nawo zisawalepherese kukhala ndi ganizo lofuna kuyimira upresident, chifukwa chokuti aziti ayi ineyo position yanga ya USG imandikwanira. Zimenezi ananenesa kuti iwo sakuzifuna ndipo iwo akufuna kuyimira upresident ndithu, chifukwa chokuti wina aliyense akakhala pa ntchito nthawi zonse amayesesa kupanga upgrade. Nde iwo sangangokhala ku chipaniko ngati kuti basi azingokhala position yomwe ya USG. Iwo ayimira ndithu, palibe ganizo lina lilonse losintha lomwe iwo akuona kuti atha kusintha pa ganizo lawo lofuna kuyimira ngati president. Reason ina imene anapereka chifukwa chomwe apangira chiganizo chofuna kuyimira president ndi chakuti pali zinthu zina zimene zimapangidwa control pa position ya USG. Nde iwo akuona kuti akakhala president
atha kuchitengera chipani pa level ina, pomwe akakhalabe ngati SG zinthu zina zimapangidwa control ndi president, nde iwobe akhala pansi pa president ameneyo. So ngati anthu inuyo mukufunabe kuti Mai Patricia Galiati mmakhulupirira ndipo mukufunabe kuti UTM legacy yake ipitirire, kuli bwino kuwasankha Mai Patricia Galiati, chifukwa anthu ena akumapereka siku limenelo anthu ena ankapereka ma suggestions komanso ankapereka ngati tithaonadi ma fears, ankanena kuti chifukwa tu ena amene akubwera kufuna kuzayimira nawo kapena kuti kuzapikisana nawo pa mpando wa president sangakhulupirire chifukwa abwera kumene. Ndiye mukuganiza kwa anthu amene amafunsa mafunso siku limeneli pa Zoom meeting amanena kuti kodi inuyo simukuona kuti anthu enawo akabwera azagulisa chipani chathu cha UTM? Ndipo kuyankha kwa Mai Patricia Galiati adawauza anthu kuti ngati mukuona kuti anthu enawo atha kuzagulisa chipani cha UTM, nanga bwanji osandivotera ineyo, munthu amene ndakhala nanu nthawi yonseyi ya mazunzo kufikira pano? Musankhiranji kapena mufuniranji kuwavotera iwo pamene muli ndi kudandaula kapena kuti muli ndi kuopa kwina kwake kokuti kodi nanga tikavoterawa chipani chisazachigulisa kapena tikavoterawa sizakhala chonchi? Ngati muli ndi mafiyezi amenewo kuli bwino kundivotera ineyo, and chimenecho chikhale chifukwa china chondivotera ine ngati president wa chipani chimenechi cha UTM. So awo anali mafunso komanso mayankho amene anachitika pa Zoom meeting imeneyi. Zimene tikufotokoza apa ndithu ndi zochitika zenizeni, koma zangokhala kuti tinapanga ndithu record koma voice simamveka. Muthaso kuona video iyi ndithu zimaonesa kuti people are conversating. It was a Zoom meeting. So kwa anthu amene amayizuwa Zoom meeting imakhala ndi mavuto ngati amenewo kuti you can record the screen komano the voice imapezeka kuti sikutheka. So Mai Patricia Galiati tsiku limeneli anafunsidwa ndithu mafunso ambiri, ndipo anthu ena anafunsa zokhuza Mai Kousi kwa ubale wawo ndi chipani chimene cha UTM, koma Mai Patricia Galiati zimenezo sadayankhe. Iwo focus yawo idali yokuti anthu afunse mafunso okhuzana ndi iwo pa chiganizo chawo chofuna kuzayimira ngati president wa chipani cha UTM. Funso linanso limene lidali losangalatsa kwambiri limene anthu ena adawafunsa Mai Patricia Galiati, chifukwa tsiku limeneli linali tsiku labwino kwambiri. Mai Patricia Galiati adachita kufotokoza kuti mutha kundifunsa funso lina lililonse ndipo ndili pano ndikuyankhani. Ndiye funso lina limene adafunsa munthu wina adafunsa kuti kodi Mai Patricia Galiati mukai sizingatheke kuti mwina malamulo a UTM mwina kulibe kuti mwina zingatheke inuyo ngati president kuzayimira nawo kuzapikisana nawo pa mpando wa president komanso kuzapikisana nawo pa mpando wa SG umene mulipo kale? Sizingatheke kuti muzayimire mipando yonseyi kuchitira kuti winawo mukazaluza at least winawo muzawine kutibe muzakhale mu National Executive Committee NEC, chifukwa atu mukazango mwaluza mpando umodzi umene mutazayimire tilekeze kuti mwayimira mpando wa president ndiye zachitika soka kuti mwaluza, ndiye kuti basi simuzakhala inuyo mu National Executive Committee. That means muzakhala munthu wamba mu UTM koma munthu wokuti you are one of the founders of UTM. So simukuona kuti paene papa ndi njira imodzi yokhala ngati kuchigulitsa chipanichi komanso kapena inuyo ndi njira imodzi yokuti muchitulukire chipanichi? Mukuziwa kuti zitha kuzakhala chonchi ndiye mukufuna muchituluke mokhala ngati kuti munakukutulukani ndi anthu kapena mukufuna muzisiye? What's your way forward? So Mai Patricia Galiati funso limene liso adaliyankha momveka bwino kwambiri ndipo sanalitenge mwa negative. Iwo adafotokoza kuti inetu ndanena kuti ngati mukukhala ndi madandaulo ena ake kapena kuti mukuopa kuti mwina ena akachitenga chipanichi atha kuchigulitsa kwa anthu ena, pakuti ine mukuti ndi one of the founders so ndikhalebe. So kukhalabeko bwanji simukundikonda kuti muzandivoterebe?
Mungu ndipangabe kuti ayi iniyobe mukhale pa mpando wa SG pamenepo ndi pamene pamakuyenerani. Kodi ineyo mukundionera pansi? Ineyo sindingakhale president? Zimenezi ndi zimene adafotokoza Mayi Patricia Galiati kuyankha funso limeneli. So ganizo lawo ndithu lokhala president Mayi Patricia Galiati lidakalipobe kufikira zulo ayika post yawo. So pamene anthu ena ambiri amene ali owasatira Mayi Patricia Galiati komanso osatira chipani cha UTM akusemphana ndi ganizo la Mayi Patricia Galiati lofuna kuzayimira nawo kapena kuti kukapikisana nawo pa mpando wawo president ku chipani cha UTM. Iwobe akuti sintha ganizo limeneli. Ndipo padakali pano tiwerenga ena mwa makomenti amene anthu ena ayika pa posti imene Mayi Patricia Galiati apanga posti pa Facebook page pawo. Ndipo padakali pano tiwerenga ena mwa makomenti awa anthu amenewa kuti pa ganizo la Mayi Patricia Galiati akutipo chani. So pano tiwerenge makomenti. Comment yoyamba ndi ya Mayi Patricia Galiati yomweyo kuti our economy is the start and end of everything. We cannot have successful reforms if we don't have a strong economy. Together we can boost our economy. Dixon Simeon Agudi, frankly speaking, Mama, when you feel better as SG rather than the presidents. You are the hub of the party. Victor, Madam Galiati, by writing and posting this message, I'm sure you also have time to go through the comments. Take them seriously. Please, we are UTM, we need you as SG. Stefano, ife munagayima abo Secretary General, tinakakuvotelani so madam. We love you, but our president, tukufuna tigepo ena like Mtumbuga or Lukabambe. My humble request, madam, we love you. Humphrey, you are strong and you have walked through SKC. In all his suffering, you were like a mother to him. As a member of UTM, you have the right to contest on any position, but to be honest, you fit well on the position you are holding. Everyone loves the way you handle those matters. Let the position of the UTM candidate be contested by some. Support the candidate and move on. Saulos Jonam Kisale, Madam Dr. Patricia Galiati, I do follow you for a long time, and more especially when you joined my beloved party UTM. You are a so courageous, God-fearing woman who always motivate people and give them hope, but also you are a reason why many people are still loving UTM now. So please, you deserve on the position of SG with nobody to compete with you. Madam SG, can you please maintain on this position? Cause we do trust you. Hashtag Osaoba Osafoka Osaoba. Viva UTM. Moses, better maintain the position of party SG to keep the party intact. McGreen, as much as I might in this city, with your courage to vie for the president, showing how strong you are as a woman, at the same time making a significant competition, the presidency position, you stand out better as SG. Again, we love you, but SG position is the best for you, Mama. Mama, as much as we love you, we also feel to guide you. Leave to men and support them accordingly. As you always do, Viva Agwen. It's an honor to have you. Stay blessed. Please, Dr. Patricia Galiati, we love you so much as our SG. Please, we still want you in UTM. You won't like the outcome. You can't win against Kabambe and Tumbuka. SG is the best position for you. Chikon Charles, go for the presidency, madam. A few months ago, Richard Banda declared his interest to contest as Secretary General of MCP.
a lot of people came to his post and told him he was the best fit for director of youth, and that he should let go his dream to become SG. What happened next is known. No one is closer to the delegate. As you are, madam, and for sure you arrived at this decision after thorough consultations. Tabiwa, we love you, Queen, but this choice, no. Maintain your position of SG, and someone should tell all the aspirants to table down and select one person in Tumbuka, Kabambe, Kampala, and support one another. Yes, it's painful. Someone from afar to come and stand up for that position. Remember, the deaf shouldn't define your people. I just find myself in love with this post. Go Mama, Amenende Ishmael, Andrew Chibala. I hope you will win presidents of the party. So aone makomenti ena amene anthu adayika bunditu pa post ya Mai Patricia Galiati atalengeza kuti iwonso akuonesa chinthu ichofuna kusayima nawo ku convention kusapikisana pa mpando wa president. Troubleshooter Mhone, I feel it's too early for that ambition. Not that you're not fit, but the party need to be reorganized. The SG position has command president position in an exit door for every politician. Cause when you lose, you become irrelevant at any position. The one who truly loves you, loves UTM, will advise you to go for SG position. Gift Cesar, I respect you, Mama. The position of General Secretary fit you well. Contest for that position. Your brave inspires many in the party and of course the entire community. Much as we understand your goal, I am sharing same view with those commented earlier. You are a genius Akweni. Please people who love you most are encouraging you to keep your position as SG. I know you listen and understand, and of course you respond accordingly. Let's cross this hard time while preventing our beautiful party from blasphemous people who pretend to be with us. Let's expose their acts as we are abiding to the Constitution. I believe once their tenure of office is gone, they will leave us peacefully, and that will help much. As of now, Dr. Patricia Galiati, please keep your current position. We see you holding the party and SKC legacy more than one can. Your position is so crucial. We shall cross the river when we get there. Please bear with us, your followers, leaders, Osaopa, Osatopa, Osafoka. Eden, we really like you, madam, but please don't change your position. Give chance to new blood like Chinombo and Kabambe. Then Mr. Kambala as treasurer of the party. Samuel, Mama, please maintain position of SG for the love of our beloved SKC legacy in the process of enhancement. So says in the Habakkuk, shalom, shalom, shalom. So mutaona kuti pali ma comment ochuluka kwambiri pa post imene ya Mai Patricia Galiati, ndipo mwina taona kuti 90% or 95% akugamba zinthu zofananirako. So komano Mai Patricia Galiati ndithu nawonso ndimene anayankhulira kumayambiriro kwa video imene timakuwuzani kuti iwo chisankho chawo ndithu apangiratu. So ikani maganizo anu tionenso kuti nanu mukuti bwanji.